سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Firman Allah dalam surah Al-Jatsiyah. Firman Allah ini kita gali maksud tujuan ayat supaya kita bisa memahami masalah hakikat batin. Arti tafsir dipahami untuk saja gawian hari-hari. Apakah orang-orang melakukan kejahatan itu mengira Kami akan menjadikan mereka sebagaimana orang beriman dan beramal soleh, baik dalam kehidupan mereka maupun waktu kematiannya? Dugaan itu jauhlah kada benar. Sungguh buruk sekali dugaan mereka. Allah menciptakan langit dan bumi dengan hak, sempurna, penuh hikmah, agar setiap diri mendapat balasan menurut pekerjaannya masing-masing. Mereka tidak akan dianiaya, kata Allah. Apakah engkau mengetahui orang-orang yang mempertuhankan hawa nafsunya dan Allah memberikan batas? Inya sasat sesudah inya tahu. Dan Allah menutupi pendengarannya, hatinya, penglihatannya. Siapa lagi, jar Tuhan, memberikan petunjuk selain pada-Ku? Apakah mereka tidak mendapatkan pelajaran? Di dalam hidup kehidupan ini sebujurnya semua pelajaran dari Allah. Garing kah, sakit apa kah, kada baduit, sama pelajaran. Cuma kita kada dibuka petunjuk oleh Allah. Jadi kita tahu apa dilihat, apa didengar dalam kehidupan itu merupakan pelajaran Allah. Kita tahu di majelis, lewat tuan guru baca kitab, itu pelajaran. Padahal berjalan di perjalanan, melihat orang kaya ini, samaan pelajaran kita. Pelajaran di dalam perjalanan nang penting banar menuju kehidupan ini, supaya kita dapat mensyukuri nikmat Allah. Example, contohnya kaya apa yo? Pian bejalan handak ke majelis, di tengah jalan kan banyak melihat ada orang bejual durian, ada bejual sumangka, ada menambal ban, ada minta sedekah, macam-macam kan, lihat kan? Coba kalau kita mengambil jumlah untuk merasakan, merenungkan diri kita, untungnya alhamdulillah kau beri Allah waktu. Ada seorang singgutan, ada segawit. Cuma ya Allah, untungnya kau berikan aku petunjuk. Waktu diberikan Allah untuk menuntut agama. Urang nanti masih nang sugih, pulang motor, duduk di warung makan lawan bini anak. Supaya kada kelihatannya urang tu menikmati, padahal kada menikmati. Karena apa? Tuntutan nafsunya. Nafsunya aja. Kita mandang tuh, nyamannya si Allah, nyamannya ujar kita. Padahal habis bulik di warung, habis bulik di sini, kegelisahan pula diberikan Allah. Itu apalah yang tanyakan, apakah mereka kada memikirakan, ya Tuhan? Jadi kita kada sing duitan jua, begawi dak orang tamu jua, makan Senin Kamis jua, baju nang kaya itu jua. Alhamdulillah ya Allah. Hanya Tuhan, hanya ikam diberi petunjuk, petunjuk ya Tuhan, untuk ikam. Berapa saputaran ban ikam tu dihapus dosa, saputaran ban ditambah pahala. Kada dipasahapan aja ikam, apalagi tuntut ilmu Allah Ta'ala ni. Kada gagampangan. Cakanya tuh langsung menuntut ilmu ini, langsung tampaikan Allah Ta'ala. Kada begawinya lagi urang, nang bisa kisah dah. Handak makan gin jadi. Kada perlu lagi lah. Biar mati-mati aja. Cakanya ditampaiakan tuh. Ini nang jar Tuhan, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Urang beriman tuh percaya adanya gaib. Ini kenangannya kan terpikir. Ya, ulun padahkan tuh. Duit banyak, bini banyak, Fasilitas cukup. Tapi kada guring. Nah, ada. Dan ini kan sing duitan. Di kantong kadada, isuk kada babaras, anak kuriakan beberapa. Oh, nikmat kada? Coba. Ini tilak di Alga. Ayo lakinya bini empat betusuk. Harum. Kira-kira ada mangsa untuk nyakal. Simpan segala macam. Tapi putar kiri, putar kanan, putar kiri. Tenong, jam 2 kada guring. Pian rasakan, pian selama hidup kan merasa nang kada kanti mau guring ya lah. Atau guring sama tabangun, lambat pulang guring tabangun. Emang ini beberapa ngero. Uma sugihnya. Kada tahu hanyar kawin, kada usah. Kalau sudah guring tu hanyar kawin, bini tahu. Sudah bangun, astagfirullah, ini bini anu. Hanyar. Uma yang guring kada kegenangan. Maka itu ya Rasulullah, nikmatnya orang sakaratal maut menghadap Allah Ta'ala, handak guring kada berpikir. Bapak, bapak berapa? Biar paling banyak kada sambat Allah, kada sambat Allah, kada sambat kepada Rasulullah, kada masalah. Tapi inya merasakan nikmat Allah dalam kehidupan, surga kada ada. Itu jua handak meninggal, kiri kanan, kiri kanan. Itu handak guring tuh. Kiri kanan, kiri kanan. Padahal aku kadada anu ja. Kadada nang dipikirakan. Tapi nah, jam 2, caka jam 2 tu kada taguring, tahajud, tahajud kan. Pas kada taguring, kada tahan, sambiang tahan, manjarak. Coba pikirakan, ruginya. Bagi kita nang tahu, kasihan. Singkatnya waktu menghadap Allah Ta'ala kada merasa dalam kehidupan pemberian Allah nang luar biasa, nang bahinak. Bahinak. Kada sadar kita dan kada menyadari kita. Sakurang tarus. Hati-hati ja. Siapa aja bila ilmunya kada rasa kurang tarus. Pasti dah. Sebab dalam hidup kehidupan ni bila urang kada dicuba Allah, kada dicuba urang tu calon mati. Makin cubaannya ganal, sabar menerimanya, makin tinggi derajat diangkat. Nah, kita orang sufi itu apa judulnya orang sufi? Dapat mudah, tambahi lagi ya Allah. Ada kita minta jauhakan, adanya tambahi lagi ya Allah. Minta tambahi, coba kira. Ai, kenapa? Bukan musibah, nikmat, imbalan balasan dari Allah Ta'ala luar biasa kalau kita. Ayo, ada kita sedih. Padahal bagi orang yang dekat dengan Allah, Allah ini penegurnya luar biasa, Pak. Sadikit haja tasalah ditagurnya. Iya. Saking sayangnya Allah Ta'ala lawan kita ni nah, sadikit ditagurnya. Allah tu tagur macam-macam. Di awak berupa penyakit, di hati berupa pikiran, Iya. Di kehidupan keuangan, dalam rumah tangga keretakan, Iya. Macam-macam. Tapi bila kita dapat mengontrol, menganalisa, nang datang itu merupakan pengangkatan derajat apa? Kejamurannya. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim shalawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Bila hambaku, jar Allah Ta'ala, mendapat musibah daripada, diberi Allah Ta'ala musibah nih, kemudian inya mengucapkan bil lisan dulu, asal daripada Allah, kembali kepada Allah. Apa jar Tuhan? Tiga faktor dapat kualitas, ulaika alaihim shalawatun min rabbihim. Inya itu salawat. Hah? Kuberikan rahmat, kutunjuki jalan. Tiga faktor mencari Salawat Allah, Allah menyalawati kita, mencari Allah memberi rahmat kita, mencari Allah memberi petunjuk, alih banar. Maka setiap sembahyang, ihdinas siratal, tunjuki aku ya Allah jalan lurus. Berarti amun kita mendapat musibah nih, kaya itu orang sufi itu, alhamdulillah. Ini kebanyakan musibah, bersembiang kada lagi jangan haram cai lamun sudah. Hah? Kasihan. Ada orang dapat musibah tuh, alhamdulillah. Bang guru kada kawa, alhamdulillah gitu. Kada kawa apa kurang awak, awak kurang. Nang kita kada tarima musibah tuh, lantaran kita kada pinandu lawan awak. Jangan kita pinandu lawan awak sorang, takut tatawa. Tapi nang ngaran asa manusia, lawan jajuan manuan kalau kesah, kada ingat ka manusia nih. Partama jar jar, dak, pakai. Tapi timbul takurihing, ada ilmunya. Cakita ada rimnya. Kada kawa ya benar. Umat Tuhan melihat nang itu, besuarnya kita kada kawa, soal keinginan Allah. Subhanallah. Dunia lawan isinya kada merupakan gitu lawan nilai pahalanya. Ini dunia lawan isinya kada merupakan aku jalan. Ayo. Dia aja orang sufi itu tambahi lagi ya Allah. Ada kita minta jauhakan bala. Ayo kan usah minta jauhakan bala, cukup paribasanya kita ngontrol aja nah. Apa yang kita kontrol ya? Modelnya apa? Rahmat Allah Ta'ala datang ke kita. Rahmat Allah. Kada gagampangan rahmat Allah. Ya, jadi ulun ampun maaf dalam kehidupan lah. Nya karena mata nih sumber dosa, sumber kebaikan di mata. Sumber kebaikan datangnya di mata. Sumber kejahatan datangnya di mata. Bang melihatnya, mana aja. Sumber kebaikan orang datang deh. Hebatnya kau ya Allah. Biarkan kada bersuara. Tapi adanya ilmu ini lah. Melihat sesuatu nang model mana tuh. Dan subhanallah, hebatnya kau ya Allah. Nah, iya. Itu kita melihat di luar aja. Ini nang kita nang berkenaan lawan diri kita lah. Nang kada lawan diri kita berkenaan lawan diri kita nih. Tatampuh pada awak sorang, tapi ilmu ini takurihing, uma iya. Dunia lawan isinya dihurupakan ja Tuhan. Ikam mengucapkan alhamdulillah aja gin. Taganal alhamdulillah pada dunia lawan isinya. Cuma kita melakukan itu kada langsung terkena alhamdulillah, oh, sebab duit. Iya. Orang kan begini, ada, ya Allah, aku melakukan musibah, alhamdulillah, oh, duit. Saking hebatnya Allah Ta'ala. Tiga faktor. Rahmat, diselawati Allah Ta'ala, diberi rahmat Allah Ta'ala, ditunjuk. Tunjukinya ini nah kali banar. Banyak orang dapat rahmat Allah. Buktinya mana? Harta melimpah. Fasilitas diberi. Itu rahmat Tuhan tuh. Banyak orang diselawati Allah Ta'ala. Di mana diselawati Allah Ta'ala? Diangkat Tuhan jadi pejabat. Derajat terjaga manusia. Petunjuk ni nang ngalih banar nah, sabuting ni nah. Kalau rahmat lawan salawat tuh banyak manusia. Petunjuk ni nang ngalih banar. Petunjuk ini kalau Tuhan menunjuki, artinya secara syariatnya orang kada kawa, kita banyak kada pernah sembahyang. Nggak bisa sembahyang. Alhamdulillah ditunjuki Allah Ta'ala, jar mamanya. Anakku ditunjuki Tuhan, jar mamanya. Itu petunjuk saja. Nang petunjuk nang aslinya ini sebujurannya. Orang tu kada pinandu, pinandu nang adanya ampun Allah Ta'ala. Uma, kada ada petunjuk lagi. Amun pian bujur-bujur, pian tahu semua, tapi pian belum dapat merasakan. Pian tahu semua adanya ampun Allah Ta'ala, tahu semua wujudnya, tapi pian kada merasakan wujud bujur. Ilmunya sudah dapat. Patunjuk pamakaian lawan rasa balum lagi. Amun sudah diberi jadi patunjuk oleh Allah Ta'ala, bahwa pian merasakan tadi Allah, kada kawa dikisah lagi. Kada kawa dikisah. Maka itu jar surah tadi, "Fafirru ila," lari kepada Allah Ta'ala. Bahasa kasarnya, jadiakan diri ikam ini nah. Fafirru ilallah. Lari ikam mun aku jadi lari. Amun lari kepada aku, apapun urusan aku. Nah, itu udah pamandiran. Nah, kaya apa supaya segala sesuatu yang diurusan jadiakan inya. Melihat inya jadinya, mendengar inya, bergerak inya. Ayo, itu fafirru ilallah, baik obat itu. Maka itu sampai soal empat, bentar. Di kading ulun jauh kira ulun kan tahu ini catatan pengkawitan. Kan di sini aja 35 tahun sudah. Makanya ini 35 tahun sini dan tinggal di sini tuh. Apalagi di Balung nih. Ulun ceramah hampir 45 tahun, hampir 50 sudah makanya. Jadi jati, napa supaya orang banyak tahu? Biasanya malam Jumat urang mulik sampai jam 11 kesian. Di malam. Jadi pada hari Jumat malam sudah bebinian baca ceramahnya aja banyak. Kita baca sama-sama salawat nang berapa puluh tahun dihapus dosa. Iya. Tahu lah, siapa dipadahakan salawat baranakan. Salawat Ummi, salawat baranakan nang bahari, tahu lah, dipadahakan. Tapi kada tabaca. Kada, amun dibaca, bisa ceramah baca, tabaca kan semua. Iya. Nah, ini dulu. Itu nah kalau kita ambil kuntum khaira ummatin ukhrijat, sebaik-baik manusia mengajak orang kebaikan. Tatarusakan. Jadi jelas nah Allah memadahakan. Apa ikam tahu lah, Pak, syariatnya tuh orang mempertuhankan hawa nafsu. Kita amun sudah paham ilmu nih, kawa mengenali baik ini bertuhan di nafsu. Sebab musuhnya nafsu nih qanaah. Qanaah itu menerima apa adanya. Kada kawa orang menerima apa adanya, memberitahu urusan Allah. Iya. Tetap cinik. Ujungnya kada kawa ya kehendak Tuhan. Sudah. Baik begitu, tapi tetap jingkar. Sudah. Ya qanaahnya ini nah. Ini membunuh nafsu qanaahnya. Kada bisa seorang mendapatkan qanaah amun kada mengganti wujud dirinya dengan wujud Allah. Kada kawa seorang mengganti wujudnya dengan wujud Allah amun kada pinandu asal muasal wujud di ini titiannya dulu. Jadi secara syariatnya begitu nah. Kita jalani apa jua pun sekadar butuh. Setiap apa jua pun yang kita lakukan manusia itu pasti kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah sekecil-kecilnya kebaikan maupun kejahatan. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran. Ya, apapun kejahatan kebaikan sekecil-kecilnya kita bakal mendapat. Di manakah, di mana kesempahan. Tapi amun kita bujur nak mendapatkan satu rasa dari Allah, bujur pinandu. Ini kita bacakan, sama mempadahkan kalau Tuhan itu ada namanya, Tuhan itu ada dirinya, Tuhan itu ada rupanya, Tuhan itu ada rahasianya. Ngaran Tuhan itu si Allah. Diri Tuhan itu Muhammad. Rupa Tuhan itu Adam. Rahasia Tuhan itu insan. Jadi kita disuruh tafakkaru fi khalqillah, pikirakan nang maulah. Wala tatafakkaru fi dzatillah, jangan memikirakan diri Allah. Kita biarkan si insan yang kita pikirakan. Siapa nang insan? Insan dua faktor, bahasa syariat manusia, bahasa hakikat rahasia. Apa sampai di rahasia manusia ini? Lalu menyelusuri itu nah tergantung pada man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa mengenal dirinya, kenal akan Tuhannya. Mengenal diri zahir jasmani, kalau ini ulun rinciakan nah. Nah, supaya bujur-bujur kita tuh jadi rahasia. Banyak yang mengaku kita ini rahasia Tuhan. Rahasia Tuhan mana? Aku jar guru. Tak aneh. Sekarang kalau merinciakan kita ini manusia, rahasia Allah Ta'ala. Nah, kaya apa rahasia? Maminandu jahir batin, jahir jasmani. Jasmani terus diambil daripada empat unsur, tanah, api, air, angin, dan tanah empat lo. Tanah, air, angin, dan api. Keempat unsur itu daripada Nur Muhammad dahulu. Jadi panah jasmani, hancur lebur jasmani, sakalinya ada Nur Muhammad. Manilik segi batin pulang. Nang berlaku di batin itu hati. Hati itu panahnya pada roh. Roh panahnya pada nur, sama. Berarti manusia itu zahir batin daripada nur Allah. Nah, sebagian lah. Oh, sakalinya nur ini nang dipadahkan Allah Ta'ala sebagai rahasia. Jadi amun urang tu kada tahu di nur ini, tu hayawanan natik, binatang nang baakal. Amun tahu di sini, nah ini boleh dikatakan siapa wujudnya Tuhan itu. Nah, siapa rupanya Tuhan itu? Siapa dirinya Tuhan itu? Siapa rahasianya Tuhan itu? Amun sudah tahu rahasianya Tuhan itu, aku sudah berhenti tahu. Nah, mana rupanya Tuhan? Jasmani. Nah, mana dirinya Tuhan? Muhammad. Itu, nah, mana orangnya Tuhan? Nang wujud. Lalu nang wujud, jadi la ilaha illallah tu kadada mawujud selain pada wujud Allah. Nah, kalau la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, orang yang berislam. Mualaf. Sudah 40-50 tahun Islam ni, bisa itu dipikirakan kadada mawujud selain pada wujudnya. Namun tahu sudah macam ini, ada lain lah. Sebab Allah mengatakan anak daripada normal. Kadada nang lain, itulah maujudun bihaqqin illallah. Ambil dalilnya, walillahil masyriqu wal maghrib, fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Barat dan timur, kama nikmat wajah, ada nang lah. Nah, dapat kita sudah. Jadi tidak ada pembalasan di segala macam dirinya. Nah, maka itu kehidupan di akhirat itu kita akan merasakan secara syariat pasti. Bagi orang hakikat, akhirat dirasakan masa hidup. Akhirat itu dirasakan masa hidup, jangan rasakan enak. Itu sudah nyata. Makanya apa guru, akhirat masa hidup. Surga di dunia dirasakan, neraka di dunia dirasakan. Kaya apa ya guru? Surga itu kebebasan dalam nikmat. Nikmat di dunia lebih bebas lagi nikmatnya di akhirat dalam surga. Nah, kaya apa guru mencari kebebasan? Pian pinandu ada kada pian? Mun pian pinandu, pian kada bebas, pian ada apa aja tuh. Pian kada berpikiran lagi, kada seduitan. Jadi duit jadi pikiran tuh. Nah, ada mau ikam aku kah? Bila ikam terpikiran. Bila ada mau dipikirkan lagi kan. Makanya orang sufi itu miskin, susah, alhamdulillah. Kenapa guru? Inya miskin memang dengan Allah, keinginan Allah ya Pak. Sampian balaki karena ibu-ibu ni balaki. Orangnya sugih banar, nang kada kaya itu mana. Tapi nang ngaran pian cinta lawan laki, ujar laki ini kita tinggilakan aja jadi kuyak angka mana. Kita batabang kayu aja. Eh, dibininya. Harta gula pak segala macam. Ikam sayang kada dia. Ayo, amun ikam handak harta, ikam tetap tinggilakan aja harta. Biar harta betul-betul guring di rumah, apalagi kita ada. Ya, itu jangan kanakan akhirnya kita sudah kawin ni kada tahu lagi artinya batapkan langit ah. Artinya anu di rumput 3 bulan sarakan. Jadi mun orang sudah sehati, senyawa, sejiwa, seiman tuh, tapi jangan manusia lawan Allah. Nang ada jiwa pun Allah, nang ada rupa pun Allah. Ada kita lah. Ay, kita hidup kada memasan, ada memasan kita lah. Karena nah, aku ini menyatakan diriku sendiri, mengurus diriku sendiri, segala macam. Maka itu dengan adanya aku, dunia kucukupakan gasan aku. Kita merasa-rasa ada masakan siapa? Pabila? Ada beguru pian, baca ayatnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asal daripada Allah, di panangan ampun Allah, pakai ampun Allah, di mana pun kita. Nang kada ada, kada ada. Ini kan definisi Tuhan, kan merasa ada kena. Merasa ada ini kan siksa. Merasa pian sembahyang kan diterima Allah Ta'ala. Merasa pian bersedekah kan diterima Allah Ta'ala. Nyaman lah. Maka itu pinandui bujur Allah. Siapa nang kada sabujuran? Nah, ini keberuntungan orang nang marifat kepada Allah. Sekarang kita ambil hakikatnya. Am hasibal ladzina ijtarahus sayyi'ati an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus sholihat sawa'an sa'a ma yahkumun. Apakah orang melakukan kejahatan menduga bahwa Kami menjadikan mereka sebagaimana orang beriman beramal saleh? Jelas pang secara logika, kada kawa orang tasalah dibalasakan baik. Orang merampok balasakan baik. Orang bunuh balasakan baik lah. Geng motor aja dibalasakan baik lah, Banjar lah. Nah, pukuli polisi lah. Berarti kada baik. Apa keinginan Allah itu secara syariatnya. Kita menggali hakikatnya. Mana orang menimbulkan kejahatan di dalam ilmu hakikat? Nah, mana orang melakukan kejahatan dalam ilmu batin? Yang dicari. Apabila orang tu masih ada selain pada aku, semenjak dulu pun lagi selama ada perasaannya, tatap pun ada, sembahyangnya berdosa, baamalnya berdosa, apanya? Ingat. Di mana pian guru? Baca Al-Qur'annya. Walau asyraku lahabitha anhum ma kanu ya'malun. Kalau mereka masih mempersekutukan aku dengan Tuhan, percumalah amal perbuatan mereka. Nah, Tuhan sudah baca dalam Al-Quran dah. Maka itu pertama Islam ini syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah itu bil lisannya. Syahadat bil arkan kaya apa? Syahadat bil jinan kaya apa? Syahadat perkataan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Rasulullah. Syahadat kelakuan kaya apa? Anil fahsya'i wal munkar. Maka itu dipadahkan, diucapakan, dikerjakan, tasdikan hakim. Kaya apa kena tasdikan hakim tu di aku? Ayo, Pak. Ada kawa. Ada kawa kita. Nang katiga syahadat marasakan. Pernah kan ketemu Allah tapi nabi saksi aku ya. Jadi Tuhan, jangan jadi Tuhan pinandu. Ketemu kada, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Buhan Nabi Rasulullah, mun sidin haja kada bisa betamuan. Betamuan kada pernah, mesti apa ya? Emang? Kita pikir. Nah, ini. Jadi banyak syahadat pamandiran, sambahyang pamandiran, sadakah pamandiran, kada bujur-bujur sedakah kada merasakan. Maka itu dipadahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan mempadahkan sudah ada dalam Al-Quran. Apa jar Tuhan? Aku turunkan Al-Quran ini Muhammad kena. Nah, Tuhan padahkan tuh supaya ikam memadahkan maksud tujuan Al-Quran bukan tafsir. Wa anzalna dzikra. Aku turunkan Al-Quran ini kepada ikam Muhammad ai, supaya ikam memadahkan artinya maksud tujuan Al-Quran bukan tafsir. Islam itu apa? Maka itu sampai Rasulullah disuruh badahulu oleh Allah Ta'ala mengatakan awaluddin ma'rifah. Awal agama itu mengenal Allah. Jadi, pengenalan ini nah penting banar, makanya gunanya syahadat. Syahadat urang kada pinandu lain. Syahadat urang pinandu lain. Banyak ai Islam, Islam dalam pamandiran. Banyak. Ngarannya kalau bahasa ini Islam KTP. Nah, nang kedua Islam turunan. Mulai pada turunnya Islam. Nang katiga dicari Islam indannas wa Islam indallah. Islam di hadapan manusia, Islam di hadapan Allah. Nang kali dicari. Kebanyakan Islam indannas, Islam di hadapan manusia. Ya bersyahadat, sambahyang jua, bersedekah jua, berselawat jua. Tapi belum Islam di hadapan Allah. Maka itu 73 golongan singkong aja nah di hadapan Allah Ta'ala 72, 72 salawat, salawat, sembahyang, macam neraka. Ke neraka. Ayo, ada sedikit lagi, dan kita jangan kan. Jadi orang yang belum dapat mengenal asal kejadian diri, sebab semua dikerjakan selalu terapuk rasa seorang. Seperti mengatakan Allah maha pada seorang merasa ada. Nah, biasa lagi itu. Jadi kejahatan Allah nang jatuh ampun Allah diakui ampun seorang. Ini jahatnya. Kenapa itu kada saksinya? Kada ada polisinya. Polisinya itu batin. Bilanya kada bisa ilmu ni sudah alim lah. Apalagi kada alim. Alim. Alif berarti alif, apalagi ada alif. Amunnya kada pinandu, asa paalifnya inya, asa panyugihnya inya, asa pamintarnya inya. Nah, sudah garing kaya apa ya? Amun saya pian tahu urang garing tuh. Urang garing nih, bisi sidin milioner. Kalau sudah garing kaya apa? Duit sing banyakan kan orang tuh. Duit sing banyakan. Kenapa? Orang sakit pahit. Nah, jadi aku makanya itu sudah tungarakan nah, samantara nah. Kalau pina pahit, kita mau pahit manis. Ya. Sudah garing nah. Garing itu mengisyaratkan kematian kita kepada Allah sebenarnya. Pendekatan kematian kita kepada Allah. Jadi kenapa? Kalau pendekatan diri kita kematian kepada Allah, semua lalu berlaku ya. Waktu mati duit kada mau menolong, anak bini kada mau menolong, menangisi benar. Semuaan kada mau menolong. Rasakan kita. Amun sudah pinandu itu, apa nang kita ibatakan, kita agungakan, memberi apa? Kada mau menolong jua. Kalau pang artinya cak melakal maut, akhirnya bini sing muasan datang melakal maut, ini bini ulun aja bukan. Ya bini nang muas kena aja dulu. Ah, cari bini muas dah. Kada kawa jua. Sama. Nang kawa itu menolong batin makrifatnya kepada Allah. Bagi orang nang makrifat ini sebujurnya sudah merasakan kematian pada dirinya. Jadi saat mati nang sebujurnya kada terasa lagi. Orang nang sempurna makrifat batinnya, dia sudah merasakan mati. Seandainya kematian aslinya datang, dia kada merasa mati. Oh ya, Pak Guru, ulun contohakan. Setelah pian mangaji tasawuf makrifat batin, pian nah sakit banar maubah, mengganti rasa pian dengan rasa Allah ini sakit banar. Sebab kebiasaan rasa ampun saurang, aneh banar kan. Setelah terus latihan, sedang latihan, latihan, kawa. Sudah dapat barangnya mana sekalinya. Tahu kan, tahu kan, berarti senang, sakit, tahu lagi kan? Kenapa tahu kan? Apa tahu? Waktu sakaratul maut datang, ambilnya. Kada ampun saurang. Napa disakitakan? Nang sakit mati ini rasa tapakai ampun saurang. Sakit mana? Biarnya apa ibadah, biarnya apa sedekah, tatap sakit. Nah, cuma mungkin sudah tahu macam itu. Maka itu harus tahu mutu qabla an, matiakan diri kamu, bukan mati bunuh diri, kada. Ujar Umi Rama, bunuh diri itu bisa besar. Ada nyanyiannya, Pak. Jadi nang matikan sebelum mati itu mematiakan rasa saurang ini, mengganti rasa Allah. Amun kada ada ilmunya, ilmu batin. Amun sudah pian dapatnya kita, ah, kada apa-apa lagi aja, insya Allah lah. Setelah lain kita ada apa ya, orang sudah berusaha kita. Jadi amun sudah kayaknya kan tapi kau meniwas lagi. Sudah berusaha, sudah belum sampai lagi. Kada bini urang lagi ya, ya. Tapi urang biar sebenarnya. Aman sudah bernikah. Ada rahasia apa, ada apa. Tapi aku sudah dapat ilmu ini, tak kurang. Nah, dintu jua sakaratul maut tuh. Waktu sakaratul maut tuh, pian sudah pinandu. Nang ada sakaratul maut ampun Allah Ta'ala. Pian tenang. Biasa aja. Kada biasa. Ai, pian kada memakai rasa pian lagi. Jar Rasulullah, mun kita tu dua buting aja. Wan Abu Bakar pasan, nang kita makan marasakan di awak, nang kita sedekahkan wajib tarima, nang ada ni pamantun. Urang aja memandang nyaman. Jemuran bisa motor 20 buah berangkat. Terus mulai nang motor murah sampai wes kalau bisa tuh. Urang rumah aja urang. Subuhnya aja urang ke pengajian apa pulang. Motor susun. Ini periannya nih, example-nya contohnya. Haji Mukran kawalah sekali memakai motor lima. Ayo, Bang. 10 buah punya. Bajalan si muka. Ini kosong belakang miring ini. Kada merasakan jua lubang, kada merasakan sebutingnya aja. Ini sama kita. Kita ini dalam perjalanan menghadap Allah, kita surangan merasakannya. Itu ini, melihat tu pun ikam begitu. Mendengar tu pun ikam lah. Amun ikam pinandu, siapa ampun kok. Ikam kada merasakan lagi pandangan sakit. Ikam kada merasakan lagi pandangan sakit. Ikam kada merasakan lagi kan sembitan. Logis. Nyana kita nang kada pinandu ampun Allah Ta'ala ini lalu ngalih banar. Contoh lagi supaya lekas, kaya urang hanyar kawin. Kaya guru pian. Ini ilmu sufi, ulun tahu dalam kitab. Ya Allah. Urang mangaji tasawuf ini hanyar kawin. Pas kawin, bininya hamil. Kalau hamil itu sidin, nah, sadikit mah, wah, wah, aku ni bisa hamil nah. Ulun sampai sekarang kada pernah baranakan kan. Nang baranak tu bini. Nah, itu jua. Pian hanyar mangaji, ujar guru ini tatap kada dapat. Muak tarus. Kada ngerti aku nya gitu. Aku kada paham. Nah, ini nang hanyar manginjak. Nah, ya, ini ilmunya, jar sufi. Catatan ayuh ulun tu. Setelah 2-3 bulan, 4-5 bulan pian mangaji, nah, urang sudah baca 5 bulan tu kada muak lagi. Makan kencang segala macam, wah, kada kasandangan pian, kada kaberesan. Mancung segala. Nah, tadi hanyaran sabulan 2 bulan, wah, hanyar mangaji sabulan 2 bulan, kada paham pada guru dia. Sekarang 5-6 bulan, paham ya. Cuma kada kawa mengeluarkan. Karena apa aja kawan dia, kada kawa pandir aja. Ini orang itu sahabatnya. Sesudah itu sudah lawas dah 9 bulan 9 hari, lalu handak beranak, ya Allah, matinya handak beranak. Pian handak mangalurakan pandapat pian tadi nah, nanya Allah Ta'ala malihatnya, Allah Ta'ala mendangar, kada kawa pian, sakit banar. Tapi kalau sudah beranak, sudah beranak nih. Ujar urang bebinian, wallah kada tahu apa bisa beranak lah. Nyaman beranak sakit gigi jar. Nah, beranak itu sakit keluar, habis sakit. Mun sakit gigi, nyot, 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 nyot. Nah, itu jua pian sudah lawas mangaji, mariadahakan sembahyang segala macam. Lalu mengerti, pandangan, tok, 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 kada merasa lagi. Tok, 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 tok. Bah, tenang aja. Siapa garang nang melihat dia? Garang siapa garang? Ayo, kalau tadi kita bawa pian. Kenapa? Masih belum lahir lagi. Melahirakan ngalih banar, amun sudah dapat dan mengerti segala macam, kada benar lagi. Bah, iya, iya, iya. Mendangar di mana aja, pian orang pandir di warung segala macam, dan lalu betahan di pintu, lalu naprak minum aja, anaknya bunyi. Pulang balik, iya, mun kada dengar tu, kada percuma. Ya, jangan bisa, jangan bapandir lah. Adi itu aku sudah beranak tu, sudah melahirkan tu, sudah kawa menjahirakan pandir. Tapi nang bagusnya, aku sudah mengerti. Kada usah. Iya. Bisa, diam aja. Tapi kada kawa, urang ada bisa main. Nah, nah. Kada kawa pian urang bisa main tu. Bercerita kalau bergerak apa kan. Tapi kalau gurunya kalau ahli main, kada apa-apa lagi sudah. Nah, sama mengaji ini, ya, catatan aja tu. Pas sudah lahir, terus apa melahirakan tu sudah kada bisa lagi. Nah, takureng ya lagi. Nah, tahu maka tahu, nah, marasa maka sama ilmu ni. Amun sudah ditunjuki Allah Ta'ala memahami, paham, mengerti, tahu judulnya, tahu pembicaranya, tinggal merenungkan kaya apa pemakaian awak seorang. Nah, kita bisa dapat ilmu ni kan. Cuma menuntut ilmu ni cobaannya banyak banar. Kada awak seorang, anak, anak, kada anak minantu, kada minantu cucu, kada cucu di higa rumah pulang. Itu Iya. Iya, iya. Hah? Itu pang macam-macam ya. Amun kada kaya itu ja tuan, aku kada tahu. Ikam tu bujur kada aku. Hah? Lalu kada bujur kada aku nah itu. Amun tapi aku itu belum. Maka itu ja tuan apa? Aku lawan ikam itu. La tahzan innallaha. Iya lah, aku ingat kalau hanya kita nanamakan ini nah. Apa mah? Nah, dalam pamandiran manyandang, apa sudah makainya kada disandang-sandang lagi. Aja urang, awak urang, duit urang, apa dipandir? Takurihing banar lagi. Nah, mau nanya bujur pang, nah itu lucut dulu, kita terusakan lah. Itu lucut pang dulu. Bah, iya am. Nang jar daksa amah yaku, amah yaku, amah manu. Apakah orang melakukan kejahatan dan menduga? Nah, ini. Hakikatnya mencari rahasia mana orang melakukan kejahatan dan ilmu batin, bila rasa inya jahat sudah. Siapa aja biar kaya pinandu, biar sembahyang, tatap gawiannya jahat. Apa aja biar kena. Maka itu jar urang ilmu tasawuf, biar ini nah, mamakai ilmu ini zahir batin manyalamatakan gawian nang wajib, gawian nang sunat. Bila kada tahu nang wajib sunat, kada tarima Allah Ta'ala. Nah, ayo. Lebih jelas lagi orang nang kada maripat kepada Allah, mengira apa yang dilakukan itu hebat. Padahal ujar Allah, ya itu benar tadi dalam Suratul An'am kan, "Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun." Kalau mereka masih mempersekutukan aku dengan percumalah amal perbuatan mereka. Nah, masa kada adanya berhala, kada ada itu segala macam. Rasa saurang ini nah syirik hatinya. Kada belepas. Contohnya ya, Pak, ikam kada lepas gitu. Sebenarnya kada ada pun ikam. Semua aku kadangku. Caranya kada kita kan memasak lah, bungas, tinggi, umur 200 tahun, sugih banar, jadi ini, jadi ini, caranya tuh, kada coba kacamata. Nah, kalau mata-mata orang, awak orang, sambil sambil tuha, ada manusia sambil anu kah? Di mana manusia, mau pian baanum, dapat aku mangaramput. Pian ni baanum aja, mangaramput, mati ku takdir ni. Kada ada urang baanum tu. Di mana urang baanum? Pasti tu tuha. Rambut campuran, sudah habang lawan hijau, putih, kuning, biru. Jadi pelangi. Ayo kalo, makanya Pak Guru, ayo banyak banyak rambut orang jadi pelangi kan? Dan pina habang, pina hijau. Ada ilmunya, ada alatnya. Ayo, nang mitak bisa dimacungakan, nang hirang bisa diputihakan. Ibat kalau ini kalo. Jadi hati-hati, jangan tapina tatipu pian tu. Kenapa macam itu? Lantaran wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kesenangan dunia dituntutinya. Tenipu semuanya tu kan. Bapulang bujur karena seminggu 2-3 bulan ya pulang. Ditipunya kita ni ulun kafir. Dunia ni hibat, dunia nipu hibat banar, dunia nipu. Kada marasa dan kada karasaan. Sudah terjadi begitu ilmu, astagfirullah. Pasalnya apa? Cakanya belum terjadi, astagfirullah dulu bagus banar apa? Tapi sudah jadi aja astagfirullah. Hah? Maka itu dipadahakan oleh Rasulullah, "Wa'lam an ibadatillahi ma'rifatu bihi." Katahuilah ikam ibadah kepada Allah nang pertama makrifat. Ibadah pertama kepada Allah makrifat. Pinandu itu nah, bila pian pinandu nah ikan pian tu orang ibadah lah. Bairing pian baibadah, bagarak pian ibadah, balat nah, tambah nang syariat tu pang. Ai dia sudah nah. Ini pila abang nah wala kan. Wa'lam an ibadatillahi ma'rifatu bihi. Katahui jar sudah tu nah. Pertama ibadah kepada Allah, makrifat kepadanya. Bila makrifat itu mana? Maminandui asal muasal. Nah, orang makrifat sebelumnya, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasada jasada. Barang siapa mengenal dirinya, kenalah kepada Tuhannya. Amun sudah kenal kepada Tuhan, kada ada lagi nya. Siapa nang ada nih? Ha, ibadah dah. Bairing inya, hiringnya nol. Malihat inya, lihat nol. Bagarak inya, garak nol. Dibuka lihat nol, besar kudrat Tuhan. Dibuka garak nol, kudrat Allah Ta'ala. Dibuka ujung nol, kenyataan gitu. Ayo, berpisah lah. Nah, mau aku enak aku tuh aku lawan ikam tuh benar berada. Bukan aku begambir lawan ikam, bukan begambir lawan ikam. Ikam sudah pinandu, ikam tahu lo toh. Bah, kada paham jua kaya pulang. Cuma tahu pang sudah ini. Tahu sudah pian tuh. Merealisasiakannya nang ngalih banar. Maamalakan aku Allah nih nah. Kayapa guru? Allah tuh Rahman Rahim. Pertama lah, kasih sayang. Pertama Allah Ta'ala hidup, Allah ada Rahman Rahim, kasih sayang Allah. Ar-Rahman, alif lam di Ar-Rahman tuh jar ilmu nahu. Ma'rifah. Alif lam ma'rifah. Sudah dikenal. Alif lam di Ar-Rahim, alif lam nakirah. Khususan. Jadi seluruh makhluk Allah tuh dapat pemberian Allah Ta'ala. Siapa juga. Tapi kalau Ar-Rahim khusus orang yang pinandu. Contohnya di dunia, angin masuk dapat semua, matahari dapat semua, banyu dapat semua, ada kan dapat lah. Susah makan susah, berjalan tetap. Tapi kalau alif lam di Ar-Rahim, ditaklil tuh, itu khusus di akhirat. Orang nang pinandu aja, orang kawa mengamalkan matanya mataku, orang kawa mengamalkan dangarnya dangarku, orang kawa mengamalkan wujudnya kenyataanku. Nah ini, la yus'alu amma yaf'al, bisa kada kutanya ikam, kutanya ikam, kutanya rasa ikam tuh, kutakuni aja tuh. Nah ini keberuntungan orang beriman tuh. Maka itu aman para pasal biasa ndak kamu sudah pinandu nang wujud adanya, inya kan ini lagi. Habisnya ada siapa? Kada aku aja tuh. Nah, lu nyatanya aku tuh kada ada rupanya. Ada dirinya kalau Allah tadi. Muhammad. Zahir nur itu. Batinnya ismu Ahmad. Zahir batinnya ismu Ahmad. Zahirnya ismu Muhammad. Muhammad ini abduhu wa rasuluh, Muhammad hamba ganti aku. Tapi harus pinandu, pinandu kada. Amun sudah di Muhammad tuh ganti aku, apa pikir lagi? Sesuaikan zahirnya Muhammad. Maka itu kita kondisi Aisyah, kayak apa anaknya Rasulullah, Aisyah, Quran sebagian. Hah? Ahlaknya Rasulullah Quran sebagian. Amun sudah kita di Muhammad, Quran kita kalau kita. Jangan sudah pelindung di Allah tadi Muhammad sakat. Sakandak. Itu banyak kan ini ilmu. Sekarang ini ya Allah. Amun sudah di Muhammad tuh ahlaknya Rasulullah tuh Al-Quran. Baca Al-Quran. Ini sudah di tasawuf, sudah dapat segala macam, lalu saka, sakandak. Ini sakandak kada kawa. Nah, sudah di Muhammad tuh kada sana tadi untuk duit. Sini utang jua Rasulullah tuh. Buktinya meninggal sini tuh baju besi itu satu yang di. Tapi amun kita bongkar rahasia, wah, bukan susah. Itu tiluran si sesama manusia. Ustaz tuh kaya dusta, mati itu kan dusta. Hendak apa sih? Oh, matahari bulan jadi belahnya dua. Mun kita bisa kayak itu, cak, aku kada ngalih-ngalih. Nah, aku bisa nah kayak ini, kada usah. Pilar ini aja nah ganti aku jadikan emas. Ulun kalau udah Islam kena segera berendam kita buat kita pilar ya. Jadi ini bukan langsung kawin, nang belum kawin dikawinakan, nang kada bisa motor, tukar motor. Ya Allah, jadi nyaman jua kasih tahu hibak motor sini. Nah, rumah haji berapa kali kesan parkir mobil aja dipindah ke belakang kena. Kesan motor haji, maju di spot dua satu dua satu. Pilar sini tuh jadi amasnya. Nah, jadi kalau saya bicara lagi kan, saya mencari. Kenapa saya mencari? Jadi minggu turunan malam Jumat hibak bawa makanan aja. Ah, duit banyak. Apa mencari lagi? Umur mencari apalagi sudah tua, umur sudah 50 ke atas. Apa jar Rasulullah mendapat umur sudah 50 ke atas. Semua aku tarik ya, ya Allah Ta'ala. Sedikit ini aku tarik semua nikmatnya. Dan aku beri kelebihan bagi ya Allah Ta'ala. Umatnya Muhammad. Ya, gitu. Jadi bagi kita sebetulnya lagi, aku sudah kepala lima nih, siap-siap lah. Menambah dapat ibadah kepada Allah. Menambah taat kepada Tuhan. Bila kita kada menambah taat kepada Tuhan, rugi kan? Rugi benar. Nah, sebelum sembahyang duha, sembahyang duha, dan dua rakaat ha. Nang kada dapat tahajud, gawi tahajud, dan dua rakaat untuk witir sarakaat, ya Allah, aku handak berambah pulang nah. Kada usah banyak-banyak, kaya qul ya qul Allah aja. Batuntung pulang witir sarakaat, witir sarakaat, Fatihah, qul Allah, Al-Falaq, An-Nas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, wahai Tuhanku, panjangkan umurku, panjangkan biniku, jangan dah. Soalnya itu tuha lah. Ya Allah, murahkan rezekiku, sehatan badanku nah. Itu aja, tatakan nonton. Aku handak merendahkan diri, ya Allah, bismika Allahumma ayyuhal. Berapa? Boleh jaga ya. Tapi kita gawe. Digawi sudah kepala lima. Kalau sudah 60, jar Allah, jar Rasulullah, makin bertambah nikmat dicabutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin dilipat gandakan amal ibadahnya kalau sudah kepala enam. Apalagi sudah kepala tujuh. Sudah aku tarik ya Allah Ta'ala beberapa nikmat padanya. Nah, dan ditarik. Tapi tambah nilai-nilai dunia. Kalau sudah 80, separuh dosanya hapus di Allah Ta'ala. 80, separuh dosanya. Bapak guru bilangnya mah, orang 80 kada taat. Yang kada taat tuh lain, nah, sudah. Ini nang taat. Sudah kan sembahyang dianggap Rasulullah, man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara, ya, ada siapa meninggalkan salat, misalkan kafir nyata, maulah kan kafir itu dia pun dosanya. Dia mau. Ini kan diajar pada Rasulullah ini, nah, 80 tahun separuh dosanya, umur 90 tahun habis kada bisa lagi. Umur 100 tahun kesenangan Allah. Wah, primadona Allah Ta'ala. Tapi mencari umur 80 pintar banar. Ini wajib lagi umur 80 tuh lah. Nah, jangan dapat lah. Nah, separuh dosa sudah dihapus dah. Pantas ada mau bini, kalau bini bisa jiun. Nah. Hati-hati lah. Kalau 77, 3 tahunnya lagi 80 pernah. 77, 3 tahun lagi separuh dosa udah habis sudah. Ini Australia masuk. Australia masuk lah. Lahirnya tuh badan dua, kan lahir juga kan itu anak orang babi. Oh. Dendam di kurban babi. Anak kita lagi kan. Ya, apa ya? Jadi kan tahu tanggalnya udah tahu kisah lagi dah. Mau Australia datang lah, masuk lah. Pas masuk lahir masuk badan dua. Ulun tuh hadrat ada semua kami dalam kitab tuh. Ulun hari Sabtu habis asar tanggal 8 bulan 7. Dari tahun 1946 di KTP baanu pas tahun 47 ditulis. Aduh, handak 60 kan ditulis. Di KTP 5 tahun mundur. Iya. Nah, kosong di tahun itu. Oh. Tuh, Bang. Di KTP 47. Kadang kala orang betakun berapa umur handak makan 47. Aja, 47 sampai kayak di KTP berapa tuh? 47, ya, 47. Mana catatannya semua, catatan meninggal. Dangsanak meninggal, pemerintah meninggal, kai, kawitan, semua ada catatannya. Kalau dihitung bulan Maret baik posisi. Ini jauh, anu lah, bedanya lah. 30 tahun kita bulan biasa nih, per tahun lo. Nah. Jadinya. Jadi berarti 80 dah. Per 80 berarti lah. 80 dah. Nah, alhamdulillah. Cuma merasa Mengambil di ada almanak ulun orang udah pian dulu tuh tahun berapa tuh dulu tuh tahun membagi almanak tuh tahun 2000 kan ulun simpani mulai itu biasanya setahun nih udah 30 tahun setahun. Cuma terus sudah kayaknya sakit-sakitnya wah jujur bahasa kali. Umur 60 jadi 61, 62 ini ya. Ada kita anu pas burut semalam itu syaratnya aja mah kada pada atau orang kan misalnya nang ngaran sudah tuha aja Allah tuh ya sampai saat misalnya itu bujur bahasa jangan ibadah ya Allah. Tanya-tanya orang tahu sembilan. Karena di hati aku berdoa Allah Ta'ala, kada apa-apa ya Allah, ada awakku jua sakit asa jangan Engkau kurangi aku pada Engkau nah. Bukan mengharapkan sesuatu, aku cuma cara kita tuh kasmaran. Jangan Engkau kurangi ya Allah sembahyangku, amal ibadahku jangan Engkau kurangi ya Allah. Biar awak sakit-sakit ya sudah, sandang aja sudah. Jangan kau kurangi, cil. Jadi tinggalakan tahajud sekian barakatnya. Nah, ini aja kan. Jadi pas sudah tuntung itu, baca ini, baca Quran segala macam sampai subuh itu nah. Setengah 3, kalau guringan pulang sampai subuh pulang. Hanya ngerasaan pinggang sabalai. Ya berarti bapaculan dah apa jua. Nah, ini sebenarnya, ini sih berdiri kan di mana kan? Ada akhirnya setengah bulan dah. Kada tahunya maulud tuh orang tuh sampai. Tampakkan ulama kada tahu. Ayo aja sudah. Nah, orang tua mana periksa mari sok lah, bisa darah lah. Kalau kena anu asam urat. Nah, bila asam urat, asamnya dibuangnya, uratnya dijual. Ai tuha. Aku kada heran tuha. Iya kan? Dulu darahnya tetap aja 300-an ya. Iya. Gula darah. Nah, gula darah. Nah, apa ya gula darah tuh? Tahu obatnya apa ngerti dia emang ini sekarang sudah tuha. Sudah tuha. Jadi obat kita. Nah, turunnya 230 turunnya. Ini 28 apa nah? Sandang ya. Jadi asal awaknya sehat kan. Nah. Itu jauh pikir lagi. Ya mati hati aja, bini dua lah. Nah, saya mau nyerah boleh. Ayo, sabar, sabar. Sabar, bulan ini ya. Karena tidak, pertama kali harus orang. Ya, sabar ya dulu. Semingguan nih, setengah bulan, sebulanan lah. Nah, kita terusakan. Sehingga kita mencapai tingkatan tauhid yang sebenarnya. Kalau kada seperti ini, gagal samuaan apa kita amalkan. Karena kada pinandu. Maka itu jar Tuhan, persangkaan itu kada bujur. Sama yang sungguh buruk dugaan mereka. Kenapa? Orang yang kada maripat ni taat kepada Allah segala macam, mangira menyelamatkan amal ibadah kepada Allah. Oh, jangan pian. Amun kada maripat pian amal ibadah pian ingkar pian. Kada tentu diterima Allah Ta'ala. Sini ada ulun mencatat pian. Apa ulun catat jar Rasulullah tuh. Ujar Tuhan, "Udkhuluhal jannata bima kuntum ta'malun." Masuklah ke surga dengan apa yang kamu lakukan. Masuk ke surga. Ujar Rasulullah, "La yadkhulu ahadukumul jannata bi amali." Kada akan masuk surga seseorang ikam tuh dengan amalnya. Ini dua nih kontradiksi nih. Al-Quran memadahakan masuklah ke surga dengan apa yang kamu amalkan. Ya, sembahyang, puasa ada syaratnya tersendiri. Amun jahir apa jar Rasulullah, turuti aku jahir lawan batin. Amun jahirnya aja kita menurut Rasulullah, batinnya kada, kada bujur. Batinnya aja kita menurut Rasulullah, jahirnya kada, kada bujur. Lain umat lagi. Nah, itu Allah membedakan, membedakan masalah. Masuklah ke surgaku dengan apa nih kamu amalkan, apa yang amalkan, apa amalkan. Sembahyang. Orang apa aja nah. Berzakat. Orang apa aja nah. Habis kayak apa? Pinandu kalau jatuh ikam dulu. Maka itu sembahyang itu dua macam. As-salatu lidzikri, as-salatu liddu'a. Salat itu pertama untuk syariat dari awal sampai akhir itu doa aja. Nang kadua, as-salatu dzikri, salat itu ingat lawan jaku nah. Ingat. Pina ingatnya, nah kan pinandu kada, siapa nang batakbir? Siapa rukuk, i'tidal, sujud? Siapa membaca ayat? Siapa nang bacungkungan? Nah itu. Amun kada pinandu, bah, ingkar banar. Maka itu ujar Rasulullah, tidak akan masuk surga seorang ikam dengan amalnya. Nah, itu nang Allah padahakan Rasulullah tadi, "Wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim." Kami turunkan kepada ikam Muhammad Al-Quran ini nah, supaya ikam jelaskan kepada maksud tujuan Al-Quran, bukan tafsir. Maksudnya, nah itu pengalihnya daripada maksudnya daripada Rasulullah ya apa ya? Nah, sudah pada maksudnya. Mun kada tahu maksudnya, ngalih pang. Orang tafsir aja dianunya. Apa kita ini sudah dipadahakan, kulla syai'in yarji'u ila aqdarihi. Tiap-tiap sesuatu kembali ke asalnya. Nah, apa asal ikam? Maka itu bila manusia ini terjadi ada empat unsur jahir-jahirnya, tanah, air, dan api, kada tahu dinur. Masuk ke dalam tanah, 1000 kilo muncuknya anu pulang nyasanya 1000 kilo. Tapi bila orang tahu dinur, dibuka oleh Allah Ta'ala, diranggakan, kada hendak di tanah. Amun di tanah, cium inya. Iya, datangan kan. Nah, diranggangkan bawah, atas. Orang guring. Nah, itu secara biasanya aja, kan aja. Tapi amun sudah dapatnya merasakan, di maqamin ila maqam, dipindah al satu tempat kepada tempat yang tersendiri. Orang itu hidup, kada mati. Kada mati orang itu. Sebab bujur aja mati kullu nafsin dzaiqatul maut, tiap bernyawa pasti, pasti mati. Tapi matinya kaya apa? Itu di orang sufi, maka itu kadang kalanya kalau orang sudah merasakan ilmu tasawuf ini, ditabuk besukan, dimatok masuk dalam besukan, tabuk sore, orang udah lagi dah. Menurut kita kan kalau di sini tabuk tuh, tabuk lagi di sini baru tuh, belipat kamunya. Kemana orangnya? 7 bulan aja. Takana anu, takana anu jalan paling anu utara. Sama lawan arwah ibu, Pak. Apanya? Sama lawan arwah ibu. Itu, Pak. Ditabuk, kadada lagi orangnya. Kacinya belipat. Kemana ya? Batal. Sama ya ulun. Negara itu tuh kondisi negara tahu. Tiga kali berpindah, andak di tangah di nini dulu. Ini kai, nini, ayah. Isuk lagi sangat duduk. Pindah lagi. Tumbur orang tetangga, kalau dia kenakan banget orang. Tuhan mana? Kita timbang di sana kadada kan. Ditabuk dia kadada tabala tuh. Nang ada kuburan tuh tabuk ai, dasar tabala sidin. Oh, banyak orang mandi kembang segala macam. 3 hari buka pulang. Ya nah ada ini. Kasih tuh pulang bukanya. Dicari lagi situ, ada lagi tabalanya. Di sini tabalanya, coba pang jar orang kita Muhammad sembahyang pang bujur-bujur, minta Allah Taala supaya di situ aja bagananya, nah cuma jarahi nah. Iya. Sembahyang Allah Taala aja ini. Alhamdulillah kada pindah lagi. Mana amin, amin, meninggal aminnya anak Rasulullah. Pulang soalnya itu malah kubah tuh di Banjar. Pulang. Amin tuh malah kubahnya tuh. Tahun dua, amin. Aminnya meninggal dah karena covid tuh. Hanya pikiran, balik-balik itu bangkuk surangan apa? Iya. Buktinya ambulung. Ambulung itu sudah sini, barang sini baik. Itu tabalanya susah paru karena arus. Ambulung tuh. Pas ada orang bajual kembang, pakayuhan jukung sujur kan. Jadi sidin tuh, kios sidin, hah? Berarti niko kada mati orang lah. Hidup kalau Senang kan? Kan dah sugih aja. Iya. Ada kan sugih kan? Nah, tolong bawakan tabala ini sudah. Takutan, ada sudah takutan di sini, karena aku makan tina. Kan kayuakan di bulutan. Dibawai tabala tadi, tabala sidin. Yang subarang sana. Kada tahu timbul tim subarang tak. Sidin tuh jual kembang aja. Jual kembang kalau tulak haji sidin. Bulan masih kenalan kamunya. Ditakuni orang, apa di sidin semalam? Soal tangah amal jam 11 tuh bulik di anu sini aku nambah jukung. Datang orang, orang tuha, anu jalan, oh, tolong jam enak sugih kada, kada aja sugih, tapi kamu kada membawakan tabala ke subarang. Kada bari sini apa? Aja tuh jangan takutan aku dia mana orang sini nak. Kada kan sugih sudah. Ya orang kira tuh. Di mana sih orang? Ya nang rumah tuh, nang maatur ubah segala macam tuh orang Sungai Miai ini loh. Kawitan abahnya Sulaiman, orang ini Malang pang, Soho tuh. Itu lo di Ambulung tuh. Ingat mana aku tuh? Di anak-anak umur tahun 60-an. Aku pikir mati lah orang dah. Amin mati dulu sidin tuh kan dibunuh zaman Suri, zaman Bin Asad tuh kan. Iya. Dicucuk lawan sakin nih. Kan datang raja. Datang raja sidin tuh sebab dipadahakan sidin tuh menyasrakan orang. Sidin murid 10 haja, bila 10 ganti, 10 ganti. Ya murid 10 di bahari. Jadi imbah sudah mengaji lawan sidin itu, tahu kan aja nih. Lalu orang kan banyak parai orang. Pas lawan sidin, anu raja ya, dia panakawan nih. Bahari panakawan, jar kita ini bisi. Abdul Hamid tidak ada ya, undangan raja. Ada Muhammad bulikan. Anu raja, Abdul Hamid tidak ada. Ada Muhammad. Kiai Muhammad. Dan Islam jua. Malah boleh tuasuk tuh. Sampai sana, ujar raja, Muhammad, Muhammad kada ada lah talah. Nah, ini judulnya. Bulik pulang, dikiau pulang. Ini sudah dikiau tuh pulang, lalu suara pulang. Kiau lah talah. Berarti dikiau lah talah, kada ada, ada Abdul Hamid. Nah, jar raja, kiau ketiganya. Jadi Allah Ta'ala, ini raja punya Allah Ta'ala, Abdul Hamid lawan Muhammad. Keluar semua. Sini buhan sakin langsung. Jadi raja ini kan sudah pada macam itu, lalu handak dibunuh. Sampat dimasuk dalam kerangkeng, dibuang ke muara Banjar. Dalam kerangkeng besi ini nah. Wayah asar ada di batang sungai di Martapura tuh, naik lah sembahyang sini di atas jamban. Tadi tengok lawan karanjang-karanjangnya. Ini sudah anu tuntung sembahyang, masuk ke terjun ke banyu, kata urang ah. Ujungannya kada kawa. Jar sidin, kalau handak sudah sampai umurku, jar sidin. Kena kalau handak, nah nih, nah kawa antara balikat, dua balikat nih. Waktu aku sujud cucuk sidin. Pas waktu sujud dicucuk, tulis ke anu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, darahnya tuh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mana bisa orang. Jadi ujar raja, aku kan membunuh. Dibuka pintu surga, dijumpan kan. Urang ini dibuka pintu surga, jadi kami dijumpan ya kan. Sidin tuh belum tuh orang Banjar lah ya. Hadramaut sih. Orang Arab sana sama, Datu Kabul tuh kan orang kita, eh. Orang di Hadramaut juga. Sama orang sana, cuma orang sana itu bila sudah dapat ilmu ini, menguasainya hijrah. Kada boleh di banua hijrahnya. Sebab di banua orang tahu kena wali. Nah, hijrah. Jadi orang biasa, cuma membawa agama Allah Ta'ala. Itu harus akan dikit lah. Jadi jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau sifat rupa Allah sendiri, maka jelaslah itu hak. Kan Tuhan sudah mengenalkan. Nah, mana jar Allah Ta'ala, wa khalaqallahu samawati wal arda bil haq. Allah ciptakan langit dan bumi dengan hak penuh sempurna. Jadi di dunia ini boy kadada kada baik. Hantu kah, maling kah, perampok, semua baik. Asal pian tahu ilmunya. Nang kada tahu ilmunya, beribadat saja kada baik. Asal wajib tahu ilmunya. Maka itu talabal ilma faridatan ala kulli muslimat. Diwajibkan atas umatku nang akil balig menuntut ilmu, jar Rasulullah. Ilmu fardu ain tiga, fikih, tauhid, tasawuf. Fikih maatur gawian hari-hari, syariatnya, tauhid maatur hatinya, tasawuf maatur rasanya. Kalakuannya baca Fatihah kaya apa, hatinya tasdik kaya apa, marasa kada Rahman Rahim. Jaka ada Rahman Rahim Allah Ta'ala kada aku nih. Wah, orang tasawuf batin tuh. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah pengasih lagi penyayang. Di mana letak Rahman dan Allah? Di titik. Sebab titik Nur Muhammad wujud diriku sudah. Nah. Di mana Rahman? Jaka kalau ada Rahim Allah Ta'ala, kada mewujud aku nih. Si Nur tadi kada mewujud. Kalau ada Rahim Allah Ta'ala, kada dengar sampai. Alhamdulillah Rabbil Alamin, puji bagi Allah, nang puji asal titik Ahmad. Oleh karena dijadikan lalu alhamdulillah pada asalnya Ahmadun nakirah. Nah, lalu si titik tadi di air barang puji kita ini diulah dari asal kita ini nyaman titik nikmat Allah Ta'ala. Ayo, katilanjang ya. Nikmat dirasakan oleh Allah Ta'ala kita ini. Kada merasakan ini. Melihat nikmat, mendengar nikmat, bergerak nikmat, makan nikmat. Tapi lantaran kita kada tahu asal muasal diri nikmat, lalu taakui ampun, kalau kurang nikmat aja nih. Apa bisa nanti ampun orang nyamannya, paling nyaman karena kita makan kada bayar. Makan kada bayar nyaman. Iya. Nah, orang bayarnya. Nah, sama kita nih, melihat kada bayar, mendengar kada bayar. Ayo, Pak. Nyamannya. Ya, tapi pina sakit jua hidup. Ini pina kecewa jua. Sama kada bayar sudah. Bahinak kada bayar. Amun oksigen berapa di rumah sakit, ya Rabbi. Mahal banar ya. Pun siapa nang 20 kilo itu berapa? Nah, habis di 3 hari. Berapa bayarnya? Jut-jut. Iya. Nah, dipikirannya serba gratis kita nih. Cuma kita kada merasakan lantaran kita tetap pakai rasa ampun. Nah, amun sudah terasa ampun seorang nih ngalih semuaan. Bila kada cocok lawan perasaan, kecewa. Tapi bila kita memikir, nah, ada ampun Allah Ta'ala, kada pernah kecewa. Kada baduit haja, alhamdulillah. Kenapa? Alhamdulillah, bro. Memang kada baduit keinginan Allah, ya aku sadang sudah aku hilir cari duit, begawi segala macam. Kaya itu jua sudah. Ke atas atap sudah lupa orang segala macam. Kada dibayar orang pulang. Nah, ini segala mau tanya orang. Kada dibayar orang, ayo sadang aja kita sabar ya Tuhan makanya. Bang, double uang gulung kena nyari kamu merasa kena. Paksa dia datang ya, ayo. Apa? Kawa indah. Ada kawa indah sudah. Cuma tak tahu ini kah yang kau ini keinginan engkau pada aku. Tak apa jawab. Tambahi lah naik muyak sudah naik. Nah, tak apa itu jawab yang aku sudah. Ah, naik. Nah, tahu maka tahu maka rasa, maka merasa sudah. Ya kabar di pewayangan kita tak kuriak di wah di wah kayak apa badanku ya sudah. Di pewayangan itu. Bila sampat sudah samar kah bangkung bakulit di watu ah begetar pewayangan. Di pewayangan kan mun tahu di pewayangan tahu kalau nah garing kah siapa kata hukum bila takuciak dewa dewa kayak apa raga badanku dia. Ah itu hati-hati kok. Itu pecahan masuk kok. Maka bahasa kita tajalli Allah Ta'ala kok. Itu ilmu datang tuh. Tapi bang tuh lucut tuh dipukuli orang segalanya. Aduh, misalkan kalau bisa tuh lomba dia kan tahun 60-an tuh. Angkau Jaya ini handak merantau. Jadi ujar anu, ujar jenaka aja banyak. Ikam handak merantau, datangi paman ikam tuh. Dari Maksuma. Datang ke sana, "Man, ulun nak merantau mana aja." Isi aja. "Hah, ikam mencari ilmu kok matahari timbul di timur, kada tuntung." Mantap. Bapak kayak ulun ni nah. Ini aja ikam. Abal ikam sangsara. Berdiam, bayangkan aku. Aku tuh ikam. Wah, ini ikam. Bayangkan nah, awak ikam tuh aku. Hanya ikam bersuara. Ayo kayak bagian tuh. Wah, ini nih, orang tolol gitu kok. Pas, pas. Di negeri sebelah, di Singapura itu, kenapa? Durna maulah kisah. Maulah penyakit sakampungan bakuringan. Jadi ujar Durna, kam tahu lah sakampungan ni bakuringan. Ada yang maulah. Karena ada orang nang pendawa sini. Itu nang maulah penyakit kampung kita ni. Kalau handak artinya sebujur-bujur artinya supaya jangan apa-apa, mawarisakan tu kayaknya udah tangkap. Andak simpang ampat, kapalanya haja lagi ada. Sampai simpang ampat ya, di siapa lalu tawak ya, artinya pihak. Pas dapat orang, kau jaya lah, jalan tangkap lagi nang maulah penyakit. Tangkap orang lah. Patak orang nang tanggulu. Saikung manawak, saikung manawak, saikung ini awak di dalam tanah. Ayo. Pas jua sakali imbah seharian 3 hari orang nawak tu dia babiru-biru segala makan kada minum kada. Waras kawan. Apa sejarah ni kan? Enakan dulu lah penggawian. Hanyar kaganal bakuriak, dewa, dewa kaya apa raga badan tiga kali kuciak, hanyar kaganangan patwa. Dharma Kesuma, ujar Dharma Kesuma, ikam kesalahan apa jua pun, bayangakan ikam tu aku. Wah, ya sama kita Allah Ta'ala, lihat isyarat tuh. Bayangakan wujud-wujud Nur Muhammad, kajat wujud Allah, handak apa pian? Mintu jar orang. Sama saja ya. Nah. Bayangkan guru sama aja. Nah, sama aja tuh. Tuh baik hanya titian-titiannya, sudah macam itu. Pak, kaganangan tuh. Bangsa dia kaganangan. Sekali bergerak, lapas semua. Ayo pian, patungan semuaan. Lalu kena. Tapi dilihat Nurjaya, padahal Dharma Kesuma. Apa bubuhan Durna segala macam itu bukahan kan. Kada pada bukahan. Apabila mukul, berarti mukul siapa? Bima. Wah, apabila memanah itu Arjuna. Nah itu kalau sekalinya, ai, nang terjadi. Sama kita buka rahasia, ampun maaf kalau berkisah. Kita soal ilmu sudah tahu. Coba ngelatih, Bang, tajaliakan Nur Muhammad di rumah kita. Apa ada? Nah, itu melatih ini. Nah, riadah harus latihan. Habis sembahyang, zikir sekali cukup, belum pada. Zikir baca selawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Diam, diam. Bayangkan dari ujung rambut sampai ke telapak kaki itu wujudnya. Ayo, Bang. Ada ulun tabacanya. Ulun buka aja dulu. Sudah itu ulun bersyarat. Allahumma sholli ala Muhammad itu bipil jasad binuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah lawan Muhammad meliputi jasmaniku daripada Nur Muhammad. Terus, terus. Maka itu, la ilaha illallah. Dia kalian diam, Pak. Nah, dia rasakan wujud siapa ada. Hanya ulun bersyarat. Tercatat ayo, padahal kan mau dibuka, Pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muhitun bifil jasadi binuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhitun bifil jasadi meliputi tubuhku. Binuri mana? Nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dia minta. Lihat di kuburnya. Bisa-bisa masuk, kada ada orang lagi. Sampai ada waktunya. Harus sendirian kan. Mereka kada tahu orang mana sudah ketetapan orang bukan ya. Sampai ada waktunya. Nggak tahu. Ada kabar. Sudah tahu. Bismillah. Habis sholat. Sembilan wajib. Sudah jauh, malah jauh, ya belum lagi. Belum, Pak. Terus, ya, sembahyang lah. Baca istighfar 11 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Terakhir, astagfirullah, wa atubu ilaih. La ilaha illallah sekali. La ilaha illallah dua kali aja. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Bayangkan, rasakan ya, dari ujung rambut sampai berkati wujud Nur Muhammad. Baca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, muhitun bifil jasadi binuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah dengan Muhammad ini meliputi jasmaniku dengan Nur Muhammad. Ada di kisahnya lagi. Itu nang kunjung mengamalkan itu atau lah itu Habib Niam itu, kamar Habib Niam juga. Iya, Habib Niam. Habib Niam di Surabaya bahari itu mana? Iya. Ada catatannya apa, ayo. Surabaya. Pas ceramah, karena sudah malam itu lah, oh, baru pertama udah tahu. Pajalan kok lo. Awaknya kan punya tarang sampai segitan. Awaknya. Itu sama segitan Surabaya Ampel itu tarang. Ampel. Kenapa ini tarang? Awaknya kok. Itu nang dipakai oleh Ahmadul Badawi. Nah, terbuka rahasia ini, cerita panjang ceritanya nih. Pak, kada kawa sudah waktunya lah. Sampai waktunya. Ahmadul Badawi itu ada hadamnya, nama abdi lawan pengguruan 40 tahun laki-laki. Kada bebini, maabdi lawan guru haja, abdi lawan pengguruan. Selama 40 tahun kada pernah melihat muha guru. Kada pernah melihat. Sampai misalnya guru, ulun handak melihat muha pian guru ai nah. 40 tahun ulun maabdi wan pian kada pernah melihat, sini becader. Laki-laki becader ya, Pak. Bila malam bajalan di padang pasir, buka sidin. Jadi sita. Wah, ayo ikam deh. Ya sidin, amun ikam handak melihat muhaku, ikam mati. Biar aja guru jar. Ulun abdi lawan pian, ulun sayang lawan pian. Nah, biar ulun mati kada apa-apa, rida aja ulun. Sampiyan gin dua rakaat. Ka bos ini kamar. Sampiyan dua rakaat. Habis sambung sidin. La ilaha illallah. Tinggal. Iya, baik. Orang-orang wujudnya. Maka itu selawas Sayyid Anwar lawan Sayyid Nurani itu kadang-kadang belum jauh itu. Oh, pertama diajari ayah umur 9 tahun membaca selawat Badawi itu, malamnya bermimpi. Jam 1, jam 3, jam setengah 4. Mimpi apa? Suara, "Sam, tanam Allah Ta'ala." Yang mana untuk? Terbangun aku jam 1. Ayah masih kada guring, dia baca kitab. Kalau nangis, kenapa sih nangis kan? Nigal apa? Kada ya. Nah, tadi memang bermimpi, bermimpi itu ada suara, kena melihat Allah Ta'ala aja. Alhamdulillah sih. Nah, guring, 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 guring. Nangis, guring itu. Kada lawas guring, mimpi pulang. Kan melihat Allah Ta'ala aja. Tabangun pulang, bapadah pulang. Alhamdulillah. Sekali lagi saja. Pas jam 3, jam setengah kan, bangun pulang. Nah, ikam waris ilmu ya, kaka ikam kada di sini. Ikam waris aku sih, kaka ikam kada di sini. Membaca sudah terus menerus. Yang kada berdosa masih 9 tahun kada berdosa ya, kaya Yasin suratul Waqiah itu di muntung aja. Setiap malam Jumat itu Yasin 41 kali dibimbing lawan kuitan sampai ulun buka kan, buka udah kuitan tuh. Tapi mama buka rahasia. Eh, kenapa aku aja anak laki-laki jua ayah tuh jua dibebankan apa aja baamal, kakakku kada, apalnya kada, aku aja disuruh kayak ini, suruh kayak ini. Handak buka ulun tuh. Jadi mama ikam kada tahu, ikam waris ayah ikam, sadar. Umur 9 tahun. 20 hari, saya 21 hari apa-apa. Asmaul Husna, dah kada kumpul ikam. Ar-Rahman, Ar-Rahim, 21 hari aja. Dah kada apa, kumpul umur 9 tahun. Lalu umur 6 tahun, Yasin sama kita barat sudah hafal tuh. 9 tahun tuh. Apa, 6 tahun tuh. Jadi ini bang, pas 9 tahun, suruh itu Asmaul Husna, bang. Dah kada apa, 21 hari kumpul ikam, kada beriman ikam. Setiap malam Jumat jaga baca Yasin, habis Isya, setengah 3 aja tutup. Setahunan kan. Nah, bilanya bilang catuk si Muntai itu, dia pulang takutan, apa diigal mau paikat. Terlalu banar bari masakan kita seorang ya. Paikat diigal itu nang tapa wantangnya. Ayo, aku tahu, tahu ini harus negara tahu. Nah, kisahnya, mukul tuh. Eh, saya jaga seorang. Kemana aja ulun ceramah ingat, ceramah, Bairatan, Bairat tuh paling sejak tahun 2 juga kan. Ya dah, ya dah. Anu, paling bacakan Burdah. Pimpin Burdah sih. Kadang tahlil, pimpin tahlil sih. Jadi aku kada dia belajar aku cara mau kalau pilih kami tembak juga itu. Jadi sekalian pun kada kalau orang sama ada dakwah, ada dakwah. Sekolah BG aja bahari itu tangan 59, 58 itu kalau nomor 1 semua darah dua kali seminggu. Quran nomor 1, nomor 2. Kalau mau darah satu harus tutup. Alhamdulillah, Bang. An sudah kayak itu, an sampai wayah ini nah. Jadi termasuk karena bimbing lagi kawin kuitan lah, masuk istilahnya ulun tuh apa jua lah, termasuk alumni lah. Lawan catatan kitab sidin begitu, catatan tinggalnya sini. Dasar ulun juga. Ulun aja julung. Di situ ada amalan khusus di untuk belakang, khusus tentang belakang ini khusus. Di situ amalan ini, semua kita. Pokoknya bimbingan amaliyah tuh, itu meraih semua tuh. Saya ditanya tuh, ya ulun rencana mau memperpanjang bimbingan amaliyah tuh, langsung banyak. Jadi kali bisa marah apa kada catatan kuitan. Sudah ada anunya. Bimbingannya. Segitu kita serahkan. Sehingga sing dapat kita menghias ke diri. Kalau kada mengamalkan lihat Allah, maka batallah panglihatnya. Kalau kada mengamalkan dengarlah, batallah pandangar kita. Sampai kada macam mengamalkan wujudnya telah batallah wujud diri kita. Amun batal wujud diri kita, apapun dia makan tetap berada dosa. Ini ngaran sahadat bajalanan, sahadat baikungan. Kita asyhadu an la saksi apa apabila menyaksiakan. Dia orang saksi, arti saksi itu, nang ada ini saksinya. Jasmani dari Nur Muhammad, batinku dari Nur Muhammad, itu saksi sahadat Nur Muhammad, sahadat Rasul, sahadat Allah. Sahadat Allah, roh tu kelakuanku. Qulir ruhu min amri rabbi. Nah, sahadat zahir, Pak, Sudah lain jasmani, ternyata daripada Nur Muhammad itu sahadat bajalanan. Ngapa sahadat ini dipelihara ujar Rasulullah oleh Allah Ta'ala adalah Muhammadur Rasulullah. Khamsa alafin malaikah, 5000 malaikat. Ujar Rasulullah, membina kalimat tauhid dari Muhammad Rasulullah. Bila kita mau merasakan ujarnya 5000 malaikat siang malam. Makanya ngaji tuh para dulu ini. Pian segala sesuatu bukan marga sombong. Ya Allah, kita hutang kayak mana kah? Berusaha tuh aja kita ya. Ini mau batiduran di tengah laut. Oh, gitu. Kada jalan, bagiau kita, ayo mau di mana? Guring saja. Itu kan. Ya, itu sudah Allah. Caka kasar kita, tajallinya nur itu tajallinya wujudku, ya Allah Ta'ala. Amun sudah tajalli Allah, siapa daripada mana? Kita nur, sedangkan janji itu nar. Nah, jadi panasnya asal api, bulik api. Iya. Kada kawa apa. Jadi jelaslah kada ada firman itu, ujar Allah Ta'ala memadahkan tadi firman-Nya dalam Al-Quran, "Qad ja'akumul haqqu min rabbikum," sungguhnya apa datang menurut ikam itu dari Tuhanmu. Nah, jelas. Kada ada punya kita sebuting-buting. Sampai ditambahi pulang dalil, "Qad ja'akum minallah," apa datang daripada Allah Ta'ala. Nah, tahu lagi kita lah. Ditambah lagi dalil nang di surah As-Saffat, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Sesungguhnya Aku nang maulah ikam itu, dan apa ikam gawi itu gawianku gitu kan. Coba pikirakan. "Wa fi anfusikum," apa kada melihatkah di jiwa ikam, aku jiwa itu nang roh itu jiwa. Biar ruhnya kada melayang di, kada melihatkah di jiwa ikam itu Aku, nang melihat roh itu Aku, nang mendengar roh itu Aku, nang bergerak roh itu Aku gitu kan. Nah, maksud kita maka itu jangan tadi, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasada jasada." Barang siapa mengenal dirinya, kenallah kepada Tuhannya. Amun sudah kenal kepada Tuhan, kada ada lagi nya. Siapa nang ada tuh? Kada Aku jelas. Amun sudah pintar macam itu, kita segala sesuatu realisasiakan dalam kehidupan. Kada kawa lagi, kada kawa sama lagi. Ketetapan Tuhan, ya. Aturan orang, ya. Tapi Allah kadada menyiksa. Ate rahasia, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Memang kan kada senang itu, itu baik ikam. Ujung ayat, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah, ikam kada tahu kan itu, ha? Nah, kenapa kada tahu? Sebab tidak. Iya. Kan ini judulnya mau merasakan. Nah, dia tuh banyak, wai. Cuma nang ngaran kita sudah kebiasaan tapakai rasa ada, ngalih banar membuang kadadanya. Maka itu latihan riadah, orang laki bini mangaji ni nah, lakinya bamamai, "Nur, nah dimamai siapa?" Anda, Pak. Aku kita arwah ibu dulu. Arwah itu, mana? Bah, kada usah bamamai bah aja. Nah dimamai siapa gerang? Kita mati kuarat. Ambang tongkat kada dahi. Nah, dia buka itu kan. Nah, itu bila kayak pagi itu udah, kadanya, kan bisa nih. Orang Ayo, kayak apa kada bisa mausol dia. Aku nang tetap bamamai ini, ini. Oh, ya. Nang dimamai siapa tuh? Ya, karena aku mandir itu bukan supan surangan. Ngomong ambuyang tongkat kada dahi. Jadi kalau laki bini mengaji ini, laki bamamai, oh, abahnya, nang mamai siapa? Kada pinandu kan dia pendiam siapa nih? Mamanya Allah siapa gerang? Ah, sadiam. Amun sorangan aja sikit Allah Ta'ala, sikit Allah Ta'ala, ini kada tahu. Amun badua, kada mau bener lagi nya. Diberikan yang itu oleh Allah. Anda mau mati gua supan sorangan gua itu, ya, aku mau jadi orang sorangan aja kada makai. Mau yang tuh kada keluar apa, Bang? Keluar apa? Kemana aja? Kada mau maksudnya. Mula alasan. Nah, itulah alasan mana yang saya ke kangen lagi itu. Dasar kada kau pandir lagi dah, yang tukat kada. Dikira hati memilih pedasar, kepala seorang sangkut. Maka itu juga kayak aja, takoreng, takoreng nabi dan tak bisa nah. Takoreng aja. Kada benar tuh, ini mah makanya nang dilihat tuh siapa? Nang bakal lakukan tuh siapa? Ayo dulu sama ini orang dua. Nang bakal ya, kan ini sekolah loh, si kakak abah itu. Bakawan, bapun di mana-mana, ngalih ai nya ngaran. Sudah dapatnya. Arwah tu mula berubah 100% tu, walaupun ketirakat. Sampai nunggu sore, ikam nah, nyata kalau sudah ikam nyanggupi nah. Kaya apa kada sanak ikam, mama ikam, abah ikam, kejam kau makan. Diam aja. Kayanya adiknya, apa nang belaki nang kada begawi itu ya, makan tuh. Diam aja. Handak, ada penuhannya parat ya, karena kan. Dia masuk ke kamar nangis. Ayo, kena bubuhannya kan lihat surangan kena. Ada gampangan, kita Allah mengangkat derajat harus melalui liku-liku yang luar biasa dulu. Bujur kada ikam tu aku. Nah, lagi asik dimatiakannya pulang bini, ha? Dibiniakannya pulang. Ayo, macam aja, mudahan kita kawa memakai aja lah, mudahan kita kawa memakai. Sama aturan Bapak kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.